Nthawi yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda kumbayamba na mitu yake. Mabungwe omwe saboma apemphanso nyumba ya malamulo kuti ichepetse mphamvu za mtsogoleri wa dziko lino. Bungwe la Center for Multi-Party Democracy lauza achinyamata kukhala patsogolo pa nkhani yololerana pa ndale ndipo zokambirana ku nyumba ya malamulo zipitirira mmawa uno aphungu atasemphana chichewa dzulo. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tiyendekale limodzi. La zanso lofuna kuti nyumba ya malamulo ichepetse mphamvu za mtsogoleri wa dziko lino makapasankha anthu maudindo ena ofunikira kwambiri. Ena maudindowa ndi monga akuluakulu akumabwalo a milandu. Mabungwe omwe saboma anena izi mukalata yomwe atulutsa pomwe aphungu a nyumba ya malamulo akuchita zokambirana zawo. Zambiri ni Mercy Matonga. Chikalatachi chapempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti pokambirana za biluyi aganizirepo zochotsa mphamvu zina za mtsogoleri wa dziko lino zomwe amakhala nazo pochotsa komanso kusankha akuluakulu a mabwalo a milandu pofuna kuchepetsa chinyengo. Ndipo poyankhulapo pa nkhani wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe anati boma komanso aphungu a nyumba ya malamulo akudziwa za khumbo la anthu lofuna kusintha kasankhidwe kena ka maudindo. Iye anati ali ndi chikhulupiriro kuti boma likumvetsetsa kufunika kuti malamulowa asinthidwe makamaka ku bwalo la milandu. Ngati mugwirizano wa mabungwe tili ndi chikhulupiriro kuti nkhawa zathu zimene tapereka pa reforms okhuza kasinthidwe ka ntchito za mabwalo a milandu amveke, komanso tikukhulupirira kuti zimene talemba mu chikalata chathu ndizofunikira kuti mabwalo a milandu agwire ntchito powatumikira Amalawi. Komanso tikukhulupirira kuti boma ngakhale parliament ikudziwa zimene Amalawi akhala kufuna pakagwiridwe ka ntchito ka mabwalo a milandu. Pa 15 November chaka chino unduna wa zachilungamo unatulutsa bill ya kumabwalo yomwe pa Chingerezi imatchedwa kuti Judicial Reforms Bill kuti ayikambirane ku nyumba ya malamulo pamene kukumana pakadali pano. Pakadali pano aphungu a nyumba ya malamulo akuyembekezeka kupitirira ndi zokambirana zawo ku Lilongwe mmawa uno. Dzulo wachiwiri woyamba kwa spikala wa nyumbayi Amadaliso Kazombo anathetsa zokambiranazi kutsatira mpungwepungwe omwe unabuka. Aphungu a nyumba ya malamulo kumbali ya boma akufuna Samia Suleiman achoke ngati wapampando wa komiti ya zaulimi nyumbayi. Pemphero Malimba anatumiza ripoti ili. Kuyimitsidwa kwa zokambiranazi kunachitika pamene mbali ya boma imafuna kuti nyumbayi itsate ndondomeko zochotsera pa udindo wa Suleiman ngati wapampando wa komiti ya zaulimi ku nyumbayi potengera zomwe anachita pokayendera ofesi za bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi mu mzinda wa Blantyre pamene anali pa masiku asanu woyimitsidwa mzochitika za mnyumbayi. Aphungu a dera la Dedza Central East a Joshua Malango komanso kumwera kwa boma la Nchisi a Ulemu Chilapondwa anati ndikufunika kuti a Suleiman achotsedwe pa udindowu ponena kuti zomwe adachita sizinali zoyenera. Wachiwiri woyamba wa sipikala ya nyumba ya malamulo Amadaliso Kazombo anavomereza kuti a Suleiman adachita zosayenera koma nkhaniyi ikhala m'manja mwa sipikala wa nyumbayi. Iwo anati zokambirana zipitirire, chinthu chimene ambali ya boma sanakondwere nacho ndipo zinapangitsa kuti mukhale mkangano mnyumbayi. Apa ndi pomwe Akazombo anayimitsa zokambiranazi kuti zidzapitirire lachisanu. Richard Chimwendo Banda ndi mkulu wa zokambirana mnyumbayi. Mkankula kwawo ananena kuti kofunika kuti Honorable Samia Suleiman alandire chilango chochotsedwa mu komiti ngati chair. Ndi nkhani imene yagwetsa mpungwepungwe nyumbamo. Mkulu wa mbali yotsatsa boma mnyumbayi a George Ponda anati ndiwakondwa ndi ganizo la Akazombo loti zokambirana zipitirire lachisanu. Tikugwirizana kwambiri ndi a first deputy speaker. Gamulo limene achita iwo nthawi imeneyi asonyeza kuti ndithu iwo ali sakutengapo mbali, angoona vuto lilipo ndiye kunena kuti tiyenera kuchita izi. Nthawi ya mamawa ija ife sinali kukondwa kwambiri, tinali kuganiza kuti akutenga mbali chifukwa tinali kuganiza kuti nthawi yomwe ija iwo akanangonena kuti ine nkhani ndikuyipitisa kwa speaker zikanathera pompo.
koma popitiriza zimene zija ndiye zinthu sizinatikomere ife koma ulendo uno first deputy speaker achita ntchito yabwino. Pakadali pano a Suleiman ati mphamvu zowachotsa pa udindo zili m'manja mwa membala a komiti yawo ndipo aopseza kuti atengera nkhani ku mabwalo a milandu ngati aphungu apitirira kupempha kuti wachotsedwe kudzera mnyumbayi. Posachedwa apa akazombo adapereka masiku 5 kwa Suleiman kuti asatengepo mbali pa zokambirana za mnyumbayi ponena kuti adayankhula zinthu zosayenera mnyumbayi. Nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda yadandaula kuti atsogoleri m'madera ena sagwiritsa ntchito ndalama za mthumba la Constituency Development Fund CDF. Poyankhula m'nyumba ya malamulo a Banda anati ndalama za m'madera ena zomangokhala osagwiritsidwa ntchito ndi adindowa chinthu chimene chikuphinja anthu. Achimwendo Banda afotokoza kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Mukayenda pano muona kuti aphungu ena ochuluka amanga police stations, amanga nyumba za apolisi, amanga milatho odalirika pamene nakupezeka kuti ndalama zija sakuzigwiritsa ntchito pamene amafuna ndi madera awo atuluke apite patsogolo. Ndiye kwa ifeyo tidandaula kuti aphungu amenewo ndifuna ndinene pano in context si wonse alipo ena akugwiritsa ntchito bwino ndalama zawo pamene ena ndalama zosagwiritsa ntchito. Chikumavuta kwambiri tsopano kunena kuti chaka chikupita kumapeto kodi ndalama zimene zadzagwiritsa ntchito litiro ndipo amanga mapulani yanji. Mwina atakhala kuti munafuna kusungira kumanga chinthu chimodzi chachikulu chimene tikuchitwa ngati mapulani athu imakhala nkhani ina kuti munafuna kumanga kandi community ground kama munafuna kumanga mlatho wotalikirapo ndi ndalama mafuna zichulukirepo koma tikufunitsitsa kuna kuti pamene a president anena kuti ndalama izi zipite kumudzi zigwire ntchito anthu akumudzi aja apange benefit kuti chitukuko chidziyenda paliponse. Fa CDF ndi ndalama imene imaperekedwa kwina kulikonse nthawi imodzi. Aphungu a nyumba ya malamulo a mpingo wa Katolika mdziko muno awachenjeza kuti asamatengeka ndi ndalama komanso zipani zawo pa nkhani yokhudza mabiru. Bishop Alfred Shaima wa Diocese ya Zomba wati aphunguwa akuyenera kumatsatira zomwe ziphunzitso za mpingo umanena. Achaima alankhula izi ku Lilongwe pa mkumano omwe anachititsa ndi aphunguwa. Mwachitsanzo iwo anati aphunguwa asamakhale pampanipani pa nkhani zokhudza kuchotsa pakati kapena amaukwati amuna kapena akazi okhaokha popeza mpingowu suvomereza izi. Achaima afotokoza. Chimene chiyenda kumulondolera MP amene ali wopemphera wopa Mulungu zinanokhala chikhulupiriro chimene mpingo ukuphunzitsa choyambirira chifukwa samasiya chikhristu chake pamene iyeyo ali mu parliament muja kapena pamene iye ali mphungu wa nyumba ya malamulo. Iyeyo zimene ziyenda kumusogolera ndi zokhazo zimene iye amakhulupirira kuti zimusogolera pansi pano komanso zimusogolera iyeyo kulumikizana ndi Mulungu kapena kumpezesa chipulumutso. Ndiye timawauza pano kuti ziphunzitso zikuluzikulu za mpingo ziyenera kukhala mbali imodzi ya zimene akuganizira pamene akukambirana mu parliament kapena kumene akupereka chiganizo. Inde kuyenera kuyamba kupereka maganizo amenewa ndi kumene akukambirana zinthu ngati achipani kumene konko awauze chinthu cholondola chimene mpingo ukuphunzitsa. Mawake phungu wakumwera kwa boma la Phalombe Americ Mpanga anati ngakhale Papa Francis amalimbikitsa Akatolika kutenga nawo mbali pandale akuona kuti mpingo mdziko muno suwapatsa mangolomera otero. Mpingo uli ndi ntchito yotithandizira kuti ngakhale kuyankhula ndi anthu kwazindikirisa ubwino wokhala ndi MP wa mpingo wawo. Tikhale amodzi mwa ma MP amene tingapite ku parliament fuwa tikakhala amodzi ngati ma Akatolika ndekuti ifeso tikhala mbali imodzi imene yotenga nawo mbali pa zochitika kundale. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wadayesetsa kuti apeze mgwirizano wabwino ndi dziko la United Arab Emirates kuti dziko lino lizitha kumapeza mafuta a galimoto mosavuta komanso pa mtengo wabwino. Achakwera anena izi atafika mu mzinda wa Abu Dhabi komwe akuyembekezeka kuchita zokambirana ndi mtsogoleri wa dzikolo. Asanachoke mdziko muno Achakwera anati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo ubala zipatso zabwino. Pamene nthawi imati 6 minutes to 7 mmawa lachinayi ndege imene inanyamula mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera idasiya nthaka pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Achakwera apita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates
komwe akakambirana ndi mtsogoleri wa dziko limenelo nkhani zokhudzana ndi malonda amafuta a galimoto. Malingana ndi Achakwera, iwo ali ndi chikhulupiriro kuti zokambiranazi zikayenda bwino ndipo zipindulira Malawi. Ine chikhulupiriro changa nchakuti pakutha pa zokambirana zathu dziko lathu likhoza kuyembekeza kuthandizidwa mwapadera ndi pologalamu yathu ya chitukuko ndi kuti dziko lathu likhoza kuthamanga pa nkhani imeneyi. Ulendo wa Achakwera wopita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates ukudza patangopita masiku awiri nyumba ya malamulo itavomereza biro yolola boma kugula mafuta kuchokera ku boma linzake. Democracy CMD auza chinyamata mzipani zosiyana-siyana kuti azikhala patsogolo kubweretsa mtendere komanso kulolerana pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Mkulu wa bungweli a Boniface Chibwana wanena izi mboma la Dowa pamene achinyamata ochokera mzipani akuchita maphunziro okhuza kulolerana pa ndale. Emmanuel Simpokorwe walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Pemphero Malimba. Achibwana anati bungwe la CMD limakhulupirira kuti kulolerana komanso kugawana nzeru pakati pa achinyamata ndikofunika pamene dziko lino likuyembekezera chisankho cha chaka chamawa. Cholinga chathu chachikulu nkuonetsetsa kuti zipani za ndale zizibwera pamodzi zizikambirana kuti tione kuti kupita patsogolo ndale zathu zikhale ndale zotolerana, ndale zololerana, kuti tipange ndale ndithu zoyima makamaka pafundo osati ndale zotukwanana, ndale zaziwawa. Ndiye tabweretsa achinyamata amenewa kwakukulu kuti tione kuti mmene tikupita ku chisankho chaka chamawa chino kodi tiyenda bwanji. Taonapo ndithu achinyamata mwina akugwiritsidwa ntchito pandale mwina molakwika. Izi ndi zimene sitikufuna. Wapampando wa komiti yona za achinyamata ku nyumba ya malamulo Ababa Stephen Malondera anauza achinyamatawa kuti asamalole kugwiritsidwa ntchito zoyipa pandale. Malinga ndi Malondera ndi zosafunikira kuti azisokoneza misonkhano ya zipani kapena magulu omwe amalandira chilolezo ndi adindo. Akhale anthu olikonda dziko asanayambe kupanga za zipani zosiyana-siyana. Kunja kumapeza kuti achinyamata akugendana, kumenyana, zikwanje kutuluka. Ndiye ndimapempha achinyamata kunena kuti dziko ndi lathu. Malawi amadziwika ngati dziko la mtendere. Tisalole anthu andale kutiyambanisa komanso kutigwiritsa ntchito ngati achinyamata kuti tizikapanga ziwawa kapena kusokoneza misonkhano ya mtundu wina uliwonse. Ngakhale mkumano wa anthu ena uliwonse sikuyenera kusokonezedwa chifukwa aliyense ali ndi ufulu wake wopanga zinthu moyenerera molemekeza malamulo akulu a dziko lino amene timati constitution. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi achinyamata ochokera mzipani za Malawi Congress, MCP, Democratic Progressive DPP, Alliance for Democracy, AFOD, People's PP, United Transformation Movement UTM, komanso United Democratic Front UDF. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC a Annabel Nterimanja wati pafunika ndalama zina zowonjezera kuti awonjezere masiku akalembera mu gawo loyamba. Nterimanja ayankhula izi pomwe anakayendera malo ena akalembera kumpoto kwa boma la Nzimba. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Zipani zotsutsa boma komanso mabungwe omwe akugwira ntchito za chisankho adapempha kwena kuti awonjezere masiku akalembera wa mavoti mu gawo loyamba. Mwazina adanena kuti pali zotsamwitsa zina zimene akuti zidasokoneza gawo lakalembera loyamba. Nterimanja anena kuti pafunika ndalama zina zowonjezera pomwe akhala akuwonjezera masiku pa gawo loyamba lakalembera. Akuwonjezeraku zithandauza kuti ndekuti ndalama ifunika iwonjeze tipezenso ndalama zokuti tigwiritse ntchito, koma tinalengeza kale kuti tiwonjezera ndipo kuwonjezera tiwonjezera komishoni ifufuza ndithu ndalama ndipo ndalama zozilipo ndifotokoze motero ndalama zozilipo ndi extra budget koma ndalama yo ilipo ndithu kuti sikuti anthu adere nkhawa kuti ndalama palibe ndi extension sichitika iya anthu asaganize motero. Iwo anawonjezera kwena kuti pakadali pano akuzukuta gawo lachiwiri la kalembera ndipo posachedwapa adzalengeza ngati nkoyenera kwena kuti gawoli nalonso awonjezere masiku akalembera. Mmodzi mwa anthu omwe alembetsa ku Bwengu kumpoto wa boma la Nzimba ndi a Anes Nguluwe.
iwo anena kuti kalembera akuyenda bwino popanda mavuto aliwonse. Apabeso vuto lililonse ziyenda bwino kwambiri, anthu osana akubwera kwambiri makamaka dzulo ndi lero. Dzulo anabwera chakumadzulo anthu ambiri apita kumunda mmawa ndiye madzulo abwera kuti timadzaza mpano foko imakwana anthu ali ambiri zedi ndithu pabeso vuto lililonse sitikumanso china chokhomanso china chonse palibe. Omwe akuyimira zipani zosiyanasiyana akhala kuthapo ndemanga pa zomwe amtalimanja anena gawo lachitatu la kalembera wa mavoti adzatha pa 11 Disembala pomwe amalawi ali pakalikiliki kukonzekera chisankho mwezi wa Seputembala chaka chamawa. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. Za maphunziro ati ntchito yosinthanso kachitidwe ka zinthu msukulu za boma ya Malawi Education Reform Program ikuyenda bwino. Oyankhulira nduna za maphunziro amphatso nkuonera watundu nawo ukhulupirira kuti zambiri mwa ntchito zina mu ndondomekoyi monga kumanga zipinda zophunziriramo zokwana 10,900 mdziko muno zitha pomafika Julayi chaka chamawa. Jason Malowa anayankhula ndiye ankuonera motere. Kuwonjezera zipinda zophunziriramo padakali pano unduna tidakhazikitsa kale chaka chino mwezi wa January kumangidwa kwa zipinda zophunziriramo zokwana 10,900. Tikamafika July 2025 tikazoti zonse tamaliza pano kudankhula pano ndiye kuti ana ambiri akuphunzirira zipinda zatsopano kuyani pa Katoto primary school ku Nzuzu Mzimba North mbuyani pa Chikololere primary school kudetsa akuphunzirira zipinda zatsopano zomangidwa makono komanso mwaluso. Komanso pandondomeko imene tinena kuti kuphunzitsa aphunzitsi kwawatsa luso sana adino siyana monga aphunzitsi akazi amene amanganira department ina pa skulu ahead komanso achiwiri awo zothandiza kwambiri kuti padali panopa zinthu zikuyenda bwino chifukwa aphunzitsiwa akudziwa mmene angakhalire bwino pakati pa aphunzitsi anzawo ndi ana ophunzira komanso pakati pa iwowo ndi community. Mawake mmodzi wa aphunzitsi omwe adachita nawo maphunziro autsogoleri mu nsukulu za boma a Bosco Bande aku Lusiro Primary School ku Kasungu ati zipatso za ntchitoyi zayambaoneka.
sukulu yathu ikuonesa kuti ikupanga bwino pa zinthu zambiri. Mwachitsanzo tikatengera mayeso kwa khosedwe ka standard 8 pano pa Lusito School takatumiza ana ku masekondari osiyana-siyana chifukwa chogwirizana mugwirizano omwe anatiphunzitsa Ameripi muchatinati kumponera anatiphunzitsa zambiri moti chilichonse timachita pa nthawi yake. Mlangizi wamkulu wa zaulimi ndera lakummawa mboma la Dowa Albert Kaputa walimbikitsa alimi kuti akhazikitse sukulu zakumunda komwe azikaphunzira njira zaulimi zomwe angapindule nazo m'madera awo. Iwo anena izi pamwambo omwe sukulu yakumunda ya Chikondane imapereka zotsatira zakafukufuku wake pamene fertilizer wa kumbewu wa inoculant angathandizire kukweza zokolola. Makrona Tom ali ndi zambiri mripoti ili. Cholinga chakafukufuku amene alimiwa amapanga ndikupeza njira yomwe angatsate kuti akolole chimanga chambiri pogwiritsa ntchito ndalama zochepa. Akaputa ati sukulu za alimi ndizofunika kwambiri chifukwa zimapereka chithunzithunzi cha mmene alimi angakwezere ulimi wawo. Kuku ndikofunika chifukwa ndikuti mulimi amatha kupeza yankho malinganidwe limene alili. Kunoku tikukamba zoti ndikudimba. Yankho limene tapeza kuno tikhoza kuligwiritsa ntchito kuntunda. Limene likhoza kupangitsa kuti alimi aja aone kuti limene kulilimu sangafikire kuti mwina akhoza kugula zipangizo zonse zokwanira. Koma ndi ndalama yochepa yomweyo akhoza kugula zipangizo zimene zikhoza kupatsabe zokolola. Mmodzi mwa alimi pa sukulu yatithandizane ya Brandina Liwondi ati iwo ndi osangalala podziwa kuti akhoza kukolola zambiri pogwiritsa ntchito inoculant ndi fertilizer obereketsa yekha m'munda mwawo. Ine ndaphunzira zambiri chifukwa ndikuona kuti ndikudula kwa zipangizoku kundithandiza kuti ndikolole zochuluka. Chifukwa yana kuti ndilowetsa zinthu zochepa chifukwa chakuchepekedwa kwanga komano ndikwanitsa kukolola zochuluka khoza kwanitsa kugula urea ndi inoculant. Bungwe la Trustees of Agriculture Promotion Program ndilo lomwe linakhazikitsa sukuluyi pansi pa ntchito yolimbikitsa ulimi wa zaka zisanu yomwe ikutchedwa Sustainable Food Systems for Rural Agriculture Transformation and Resilience mwachidule Transform. Mlangizi wa bungweli mdera la ulimi la Chivala a Charles Soko atakufuna kuti alimi achulutse zokolola zawo ndi kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi kusintha kunyengo. Ngati project tithokoze kwambiri chifukwa cha mgwirizano makamaka omwe ulipo pakati pa ife ngati bungwe komanso ndi anzathu aboma kudzera mu nduna wa zaulimi. Chifukwa cha mgwirizano omwe ulipo komanso ndi mafumu mu dera lino la Nkukula komanso ma lead farmers amene tikugwira nawo ntchito. Chifukwa cha mgwirizano umenewo tikuona kuti ntchito za project zomwe tabweretsa kunoko mwachitsanzo Mafama Field School komanso ulimi wa ziweto ulimi wa nthirira zikuyenda bwino kwambiri. Ntchito ya Transform yomwe ikugwiridwa kuyambira chaka cha 2020 mpaka 2025 ikuyendetsedwa ndi ndalama zokwana 25 million za ku America kuchokera boma la Norway kudzera ku mabungwe a Norwegian Church Aid ndi a Dutch Church Aid. Nkhani zathandizo mwezi kumatisiyana na insomero yake mabungwe omwe saboma apemphanso nyumba ya malamulo kuti ichepetse mphamvu za mtsogoleri wa dziko lino. Bungwe la Center for Multi-Party Democracy lauza achinyamata kukhala patsogolo pa nkhani yotolerana pa ndale ndipo zokambirana ku nyumba ya malamulo zipitirira mmawa uno aphungu atasemphana chewa dzulo. Nali ndine Yankho Sonda. Ikoza kusintha zinthu voti yangu bungwe loyendetsa zisankho la